In Arabic, Noor means light. คือผมมองไปเนี่ยคือถ้าไม่ใส่แว่นดำนี่คือมองไม่ได้นะเพราะว่ามันสว่างมากตรงนั้นเนี่ยอันนี้มัน out of the world มากเลยมันไม่เหมือนอยู่บนโลกเทคโนโลยีนี้ถือว่าใหม่มากเลย Policy of Morocco is to reach more than 52% of our installed sources of energy coming from renewable energies. What does it mean 582 megawatts? It's the need of something like 2.3 million of Moroccan citizens. The ambition of Morocco pushed us to solve all the problems, to look for this possibility, and we just find that it is possible. We have to develop ourselves. We have to do it both. Contradiction between the two. We have to conserve our richness. We have to be modernized. We have to develop to follow the modernity. ตอนนี้อยู่ที่สนามบินอิสตันบูลจากนี่ไปโมร็อกโกนี่ก็ประมาณ5ชั่วโมงมาที่โมร็อกโกเพราะว่ามีการประชุม World Bank IMF นะครับ Annual Meeting ซึ่งเขาจะปกติจัดที่วอชิงตันดีซีแล้วก็ทุก3ปีเขาจะแวะเวียนไปแต่ละประเทศแล้วก็ในปีนี้เนี่ยเขามาที่ประเทศโมร็อกโกซึ่งผมเนี่ยบังเอิญได้คุยกับทาง World Bank ประเทศไทยวอซาซาก็เป็นเมืองเล็กนะครับภาษาท้องถิ่นเนี่ยแปลว่า City without noise ผมชอบชื่อเมืองมากเลยก็คือเมืองเงียบเมืองที่ไม่มีเสียงรบกวนไม่มีเสียงดังเป็นเมืองประวัติศาสตร์อย่างแท้จริงเป็นเมืองที่ถ้าใครอยากจะเรียนรู้ชาวเบอร์เบอร์นะครับหรือเรื่องภาษาเอเมเซียท้องถิ่นของเขาเนี่ยต้องมาที่นี่นี่คือต้นอินทผลัมกลางโอเอซิสซึ่งถือว่าเป็นผลไม้ขึ้นชื่อของภูมิภาคนี้เลยนะครับก็เลยตัดสินใจไปดูว่าเมืองนั้นเป็นยังไงคนอยู่ที่นั่นเป็นยังไงนะครับความตั้งใจแรกที่มาเมืองวาซาซานะครับเพราะว่าเราอยากจะมาดูโซลาร์คอมเพล็กซ์ที่เขาว่ากันว่าเป็นเทคโนโลยีแบบ CSP หรือว่า Concentrated Solar Power ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับก็น่าจะเคยเห็นภาพที่เป็นโซลาร์แพลนท์ใหญ่ๆมากๆเลยอยู่กลางทะเลทรายนะฮะอันนี้ต้องบอกว่าตื่นตาตื่นใจสุดๆคือมันเป็นโปรเจกต์ที่ทะเยอทะยานมากของประเทศโมร็อกโกนะครับใช้เทคโนโลยีค่อนข้างใหม่ CSP ไม่ใช่แบบ PV นะที่เราเคยเห็นกันทั่วไปแบบโซลาร์เซลล์ปกติแล้วก็ที่สำคัญคือใช้เงินเยอะมากในการลงทุนแล้วก็มีเป้าหมายที่ใหญ่ในพื้นที่ขนาดใหญ่มากๆไปดูโอ้โหพอเห็นด้วยตาตัวเองมันอลังการงานสร้างมากคือมันใหญ่สุดลูกหูลูกตาจริงๆเลยต้องเกริ่นให้ฟังก่อนนะครับว่าประเทศโมร็อกโกเป็นประเทศที่มีจำนวนประชากรเพียงแค่37ล้านคนและถือว่าเป็นประเทศ middle income นะครับหรือว่ารายได้ปานกลางที่อยู่ในระหว่างการพัฒนาคล้ายคลึงกับประเทศไทยแต่ว่าเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางแบบต่ำนะฮะในแง่มุมของ GDP per capita หรือว่า GDP ต่อหัวเนี่ยของเขาอยู่ที่ 3,795 ดอลลาร์สหรัฐถ้าเทียบกับประเทศไทยอยู่ที่ 7,066 ดอลลาร์สหรัฐก็น้อยกว่าประเทศไทยเนี่ยครึ่งหนึ่งแต่ครับเป้าหมายในเรื่องของพลังงานสะอาดของเขาถือว่าตั้งเป้าได้อย่างทะเยอทะยานมากๆเพราะโมร็อกโกตั้งเป้าหมายจะต้องเปลี่ยนไปใช้พลังงานสะอาดสัดส่วน 52% ภายในปี 2030 ซึ่งปัจจุบันทำได้แล้วถึง 37% ก็คือพลังงานไฟฟ้าทั้งหมดที่เขาใช้กันเนี่ยในประเทศของเขา 52% ภายในปี 2030 จะมาจากพลังงานสะอาดถ้าเทียบกับประเทศไทยครับประเทศไทยปัจจุบันตั้งเป้าไว้ที่ 30% แต่
ในปี 2037 ครับคือช้ากว่าเขา7 ปีและมีสัดส่วนแค่ 30%คำถามก็คืออะไรคือแผนการที่ทำให้ประเทศรายได้ปานกลางน้อยกว่าประเทศไทยด้วยมีเป้าเรื่องพลังงานสะอาดที่ทะเยอทะยานครับ For the Moroccan economy, Morocco is an emerging country, and it's making a tremendous effort in order to create more quality life for its citizen, of course through economic development. And you mentioned earlier the new economic development model of Morocco. Since our independence, we've been implementing many economic plans, but during our development, we came to realize that there were some limits to our actions, and there were some challenges as well. That shows that our model is basically coming to an end. So there were a need to think of a new development model. So these are key objectives and initiatives, but can we dive down? How do you drive this plan and turn vision to visible plans? When it comes to the implementation, our model is based on what we call diversification and in the same time specialization of each department. When it comes, for instance, to energy, we implemented our plan. We are going as well to visit that in Ouarzazate, the solar plant in Ouarzazate. It's Noor. Noor means light. So it's really something that is implemented. The aim is by 2030 to reach 52% of our energy mix from renewables. By, I think, 2040 we will reach 75, and 2045 it's over 80. It is a tangible effort. We have as well wind energy, we have as well the hydraulic energy. So it's something that is not only on a paper, but it's something that we implemented, that is being implemented. The Noor solar plant in Ouarzazate, it's which one of the flagships, if I can say, of the sustainable development effort in Morocco. In the same time, I hope you will enjoy yourself visiting and covering and documenting as well. Right, I'm very excited.อันนี้คือนัว3นะครับเป็นโปรเจกต์ที่3ซึ่งเป็น CSP เหมือนกันหรือว่า Concentrate Solar Power แต่ว่าความเจ๋งก็คือคนละเทคโนโลยีอันนี้ไม่ต้องมีไอ้ท่อที่ส่งมาเลยดูฮะมันเป็น power ส่วนตัวของมันเองแล้วแผ่นมันใหญ่มากและที่สำคัญก็คือทั้งหมดนี้จะส่งที่ตรงนั้นฮะเห็น power นั้นไหมอันนี้เหมือนในหอคอยของ Lord of the Ring อ่ะคือเนี่ยคือผมมองไปเนี่ยคือถ้าไม่ใส่แว่นดำนี่คือมองไม่ได้นะเพราะว่ามันสว่างมากตรงนั้นเนี่ย out of the world มากเลยมันไม่เหมือนอยู่บนโลกนะเทคโนโลยีนี้ถือว่าใหม่มากด้วยอันนี้เป็นเขาบอกเป็นพระอาทิตย์ดวงที่2ในโมร็อกโกเพราะว่าไอ้ concentrated solar power มันไปอยู่ที่ตรงนั้นหมดเลย So we have heliostat in the solar field. They are equipped, all of them, by mirrors. In total, we have 7,400 heliostats. Okay? Okay. These heliostats will track the position of the sun, and they will reflect the sun rays coming from the sun to the receiver, the bright part you can see on the tower. Okay? Yeah. So, by doing so, you will have a receiver all around, which is bright and which is heated. People call it the second sun. The What second is that? sun. We will send the molten salt from the bottom to the top. Okay? Okay. We will heat it and return it to the hot molten salt tank. And we will take a part from that hot molten salt tank in order to make exchanges between it
and between the demineralized water. So by doing so, we can produce the steam under a very high pressure, okay, and make turning the turbine and producing electricity. And we will let a part to the night. That part will be used night. We'll continue to make exchanges between that molten salt heart and the demineralized water, and to produce steel again for 7 hours more during the night. Wow. Okay, I this is think- new technology. Yeah. This is a source of proudness. Yeah. ผู้ที่อธิบายหลักการทำงานของ CSP Solar Plant เมื่อกี้นะครับก็คือคุณมุสตาฟาเซลัมเป็น Site Director ของ NOAA Wasasa Plant นั่นเองนะครับซึ่งผมได้มีโอกาสที่จะพูดคุยกับเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานเทคโนโลยี CSP เหตุผลหรือว่าเป้าหมาย Purpose ของการเกิดขึ้นของ NOAA Solar Plant ความท้าทายของโปรเจกต์ดังกล่าวและความในใจของคุณมุสตาฟาในฐานะที่เป็นชาวโมร็อกโกคนหนึ่งเขาคิดยังไงกับการพัฒนาประเทศของโมร็อกโกครับ And I'm very pleased to welcome you as a Thailandese journalist. Thank you so much. So yes. we are so excited. Can you give us an overview of this project? What is NOAA project? Okay, so the Noor complex is presently considered as the biggest solar complex in the world. It contains in total 4 plants. 3 of them are all CSP plants. That means that we are using thermal process, okay, in order to produce electricity. The 4th is a PV, a normal PV plant, okay. In total, we are producing in Noor 1, 2, and 3, 510 megawatts, and in Noor 4, 72 megawatts. And in total of the complex, we are producing 582 megawatts, okay, with a capacity of storage of 510 megawatts for 3 hours. Yeah, for sure, Noor 1 has a capacity of storage of 3 hours, I mean 160 megawatts. Noor 2, more than 7 hours megawatts for 200 megawatts. And Noor 3, we are producing 100 megawatts for a storage of 7 hours also, okay? What does it mean 582 megawatts? It's the need of something like 2.3 million of Moroccan citizens. And I'm talking about the domestic need, not the urban need, neither the industrial need. But even with that, it's a little bit, it's simply huge. This is why Noor complex is considered as the biggest solar complex of the world. Morocco has the obligation to look for new ways to produce electricity. The purpose of building that complex, there are multiple. First of all, is to produce electricity from renewable sources. Second, Morocco is not a producer of petroleum. Also, in building such big complexes, we are developing regions. For example, we contribute in the development of the region of Ouarzazate by creating jobs, by pushing for roads, new roads, and by helping people in the region to find jobs and to develop their economical situation. What makes NOAA complex so special? In all over the world, before starting to build the solar complex of Noor Ouarzazate, all CSP plants had at maximum 40 megawatts or 50 megawatts. And Morocco come and say, yes, we will change the scale. We will go to 160, 200 megawatts or more, okay? Because 4 is already important, but if you want to feed a country, you have to be more ambitious. Now we have an experience in that field, and for the future, yeah, we will use these technologies or we will combine them. And now all our plants are all
producing electricity daily and contributing to the Moroccan economy. ทุกท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้อาจจะสงสัยว่าเจ้าโซล่าฟาร์มที่มีขนาดกว้างใหญ่ไพศาลนี้มันพิเศษกว่าที่อื่นอย่างไรเราต้องเล่าอย่างนี้นะครับว่าในปัจจุบันเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์ที่ได้รับความนิยมนั้นมี2เทคโนโลยีครับนั่นก็คือ PV และ CSP ซึ่งโปรเจกต์โนวานั้นมีเทคโนโลยีทั้ง2รูปแบบนะครับอันแรกก่อนครับโฟโตโวลตาอิกนะฮะหรือว่า PV ก็คือเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์ที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบันมันคือการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าโดยตรงครับผ่านการทำปฏิกิริยาของตัวอิเล็กตรอนแต่ปัญหาของเทคโนโลยีดังกล่าวนั้นก็คือเรื่องของการกักเก็บพลังงานหากไม่มีแบตเตอรี่ที่มีความจุไฟฟ้าที่มากเพียงพอก็จะไม่สามารถที่จะเก็บพลังงานไว้ใช้งานในภายหลังได้ PV นี้ก็ใช้โดยทั่วไปนะครับประเทศไทยก็เป็นลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันครับ 2. CSP ครับย่อมาจาก Concentrated Solar Thermal System ครับเทคโนโลยีนี้ของนัวแม้จะมีต้นทุนในการก่อสร้างที่แพงกว่าแต่หลักการแล้วสามารถแก้ไขเรื่องของปัญหากักเก็บพลังงานซึ่งเป็นเพนพอยต์เดิมของเจ้า PV ได้ซึ่งหลักการครับก็จะเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้กลายเป็นพลังงานความร้อนแล้วสร้างเป็นแรงดันไอน้ำให้เกิดไฟฟ้าได้ขึ้นมานั่นเองครับดังนั้นกระบวนการสำคัญของเทคโนโลยีดังกล่าวครับก็คือการกักเก็บความร้อนซึ่งใช้ต้นทุนในการกักเก็บพลังงานที่น้อยกว่าและนานกว่าโดยที่ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะครับอีกทั้งสามารถที่จะขนส่งเคลื่อนย้ายได้อย่างสะดวกครับโดย2ปัจจัยนี้เองทำให้ CSP เป็นเทคโนโลยีที่มีศักยภาพที่สามารถจะมาทดแทนพลังงานทางเลือกอื่นๆในการสร้างไฟฟ้าอย่างเช่นก๊าซธรรมชาติถ่านหินหรือแม้แต่น้ำมันได้หากเทคโนโลยี CSP สามารถที่จะสเกลมากขึ้นได้ในอนาคตครับ CSP technology, which is the thermal technology, is based on thermal basis. And we have two types, the trough mirrors and also the tower. Okay? The trough mirrors are functioning by heating a product which is called the HTF. It's an oil, okay? And this oil, when heated, will be bring to the block power. And there we will start to make exchanges between that HTF or that oil heated and the demineralized water in order to change it into a steam under a very high pressure. And that steam will allow us to make turning the turbine. And by making turning the turbine, you will produce electricity. Okay? So at least you are dealing with heat, thermal, etc. Until the turbine. And at that moment only, you are producing electricity. And from that point, you can just bring your electricity via lines, okay, to the grid and to go it to bring it to the consumers. Okay. In parallel, and that is the most important point up to now with the CSP. In parallel, you can make storage. So this HTF, that oil, okay, you can also, in parallel, make some exchanges between it and between another product which is called the molten salt, okay, in order to store the heat until the sun sets. Okay. And when the sun sets, you will do the reverse operation to bring the heat from that molten salt to the oil, to the HTF, and from the HTF to continue to produce the steam under a very high pressure and to continue turning the turbine and to produce electricity. The most important thing is for sure produce like for the other electricity, but the most important point is to store electricity in that kind of production. Yeah, interesting. The CSP is similar, okay. We are using a tower, okay, and we will heat a receiver, okay. We will direct all sun rays on that receiver, and here we will just heat the molten salt, and we will take apart in order to produce the steam, and we will keep another part for night. So the most important point in CSP technologies is to produce in the day, but also to store by night. So even if the normal production is less
expensive. So PV, it's quite directed for the production during the day only. Okay. Until now. Wow, I see. So what are the biggest challenges you have faced? Operating, production? The ambition of Morocco pushed us to look in order to solve all the problems, okay? The first one were technical, okay? We pushed people in order to look for this possibility, okay? And we just find that it is possible, okay? The construction was really a little bit tough because we had a very big challenge in order to finish that important complex in a short period, okay? Which is quite 2 years and a half for each plant, okay? So this is very important. And afterwards, let's say we have some experience in dealing with such big projects in Morocco. The rest was quite habitual for us. Where does the money come from? I mean, who funded this project? And it is, valuable enough? Yes, Mazen is a state agency, okay? We had the possibility to deal with very big partners. I mean, our partners are the World Bank, are the AFD, Agence Française de Développement, BEI, Banque Européenne d'Investissement, KfW, which is the German company, the German bank, and also the BAD, the Banque Africaine de Développement. So our partners are worldwide, the biggest bank in the world, okay? And it was not subject in order to get money because they are confident of the capacity of Morocco. The results has proven that they were right. If you ask me if the project is viable, yeah, for sure, totally, because anyway, you are producing electricity at many times less price than petroleum sources or coal sources. Cheaper. Yeah, especially in the moment being because political the international price and the political situation of the world, okay? The prices have been growing up, okay? And that allow us that we were right. So in order to get your prices stable, you can invest one moment and to continue to get your same price. The political position of the world can change from time to time, and you will have incident on the cost of petroleum, coal, etc., etc. So what have you learned from this project? What advice would you give to other countries like Thailand? I mean, to produce something like this. We are encouraging all countries to look for developing their sources of renewable energies. It can be wind farms, it can be also solar plants, it can be offshore plants, many kind of installations. We are encouraging all countries to look for their possibilities in order to get their energetic independence. This is very important. And also to push in preserving the environment. At least they can be surprised by the cost, the real cost of the electricity by looking for this kind of installations, and they will help the nature and the environment, and also and that is the most important in my point of view, they will get their energetic independence. ก็มาที่นี่เราก็รู้สึกผมได้รู้จักคนมากที่สุดนะคือเรื่องเมืองอะผมคิดว่ามันเป็นสิ่งปลูกสร้างแล้วก็เป็นทั้งแมนเมดหรือว่าเป็นเรื่องของเนเจอร์เมดก็ตามทีมันก็อย่างหนึ่งเราก็สนุกกับมันกับประวัติศาสตร์กับสิ่งปลูกสร้างกับ
โอเอซิสกับทับทิมมันก็สนุกนะครับแต่ผมคิดว่าเมืองมันก็เป็นแค่เมืองมันไม่มีชีวิตถ้ามันไม่มีคนการที่มีคนอยู่มันทำให้เมืองนั้นมีชีวิตเมืองที่มีความฝันมีความหวังเมืองที่เขาต้องการที่จะหยิบรากทางประวัติศาสตร์และส่งต่อไปสู่อนาคตได้เมืองเล็กๆที่มีฉายาเรียกว่า The City Without Noise เมืองที่ไม่มีเสียงตอนนี้มันกำลังสร้างเสียงขึ้นมาให้กับคนในพื้นที่แห่งนี้แล้วผมคิดว่าเป็นเสียงที่แม้ว่าเราเองคนไทยจะอยู่ไกลมากๆเลยแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเมืองนี้สักเท่าไหร่นักแต่ผมคิดว่าเป็นเสียงที่เราสามารถเรียนรู้แล้วก็สามารถรับฟังแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากด้วยครับสเน็กชาร์เปอร์กลัวมากจริง Together family.